Manipurda furup anigi lan hek haurakpadagi Bishnupur districta lonaba Kangpokpi district ki Saitu Gamfajol subdivision ki manung chanba 𝐶𝐿 village chip na senabiduna leirakiba jahi humfumatoi suraba maitai nupa ama anahal November 13 security force ta sinarakpadagi mahaki imung manungda sinakre haina police control room na thadorokpa charol amana hairakle Thal taruk hena tingkai khunge chip na senabiduna thamlakle hariba mioi adugi maming laichomba langam kawe jahi humfumatoi sure apopagi ming na lekhidraba elbira kawe Laimaram amang lekai tekini mahak irang asi hek haurakpadagi tingkai khulenda village chip na senabiduna chongja form lauraga leirakibani hari mabu security force ta sinaraklaba matungda Laimaram relief camp ta leiriba mahaki imung manungda sinaduna amuk hana puhankhre hari haukiba tha taruk helaba tha taret fajilakadorba irang asigi manungda kamdauna maitai nupa amana Kuki khunda tekta kaitana chongja form laudun leirakibano haibasimadi angakpa ama oire amaramda Haukiba pungni funipan manungda Manipur Police amadi Central Security Force na Imphal West, Thoubal, Kangpokpi, Churachandpur amadi Imphal East District singi jingna ningai oiba mafam singda thi humbagi operation chathabada 𝐋𝐄𝐈𝐑𝐀 fagatpa ngamkhre hari fagalaba 𝐋𝐄𝐈𝐑𝐀 sing adudi AK rifle ama pistol ani .303 rifle ani maru manga hand grenade ani detonator yaudaba hand grenade ahom tongan ba nomai maru chamga kun mari pampi gun mari lethot cell ama mortar cell amani